zooi ka ti mali ba ʒiindi kpɛ ka ti mini ba pɔhi yoori tiba ka ti tɔri jina ka niŋdi wula ka niŋdi wula. Zuŋɔ ti buɣisimi ka tooi nya ti naa n-tiha sokam naa. N dee ni nyɛ bipolli ka be Dagbaŋ ŋɔ duŋɔ ŋuna gba naa m-bala domin yuli maa nyɛla binshɛɣu din du gaa viɛnyɛliŋga ka salo saɣi ti ni di nyɛ asafihili, comedy. O nyɛla ninvuɣ so ŋun dihi li vi. Saha shɛli kam ka o yi be shɛli polo, laɣiŋgu n-yi kuli laɣim ka o kana ti ʒini nimaani. Naawuni gaafara, so bee n-yiɣisi ni suhusaɣiŋgu. Suhusaɣiŋgu maa naan zo m-barigi hali di nyɛ labina later din na n-di saha gba ka naan labina domin o malila di baŋsim ka tooi wumsi bihi ka bɛ mali di baŋsim ka buɣisibu maa tooi chani viɛnyɛliŋga. Viɛnyɛliŋga m-bala maa. If a pun mi yuli maa bee a doli ti social media, ti pun ti niriba lahabali ni saha ŋɔ ni ti paana ti mini Kakpaɣayili Zaachi pɔha n-yɛn yooi taba. O mini o yaaŋa bee o bia bee o tuzo ni zaaha beni ka bɛ booni o Abdulrashid. Ti mini ba pɔha n-yɛn yooi taba yuŋ ŋɔ dabisili ŋɔ. Ti dii ku tooi pili kuma kuma lala, di tu na ti baŋ dabisi ŋɔ maa comedy maa. A mi saha shɛli within yuun shɛli din ku gari maa comedy yaa daa ku kamina paa n-ti lahi ŋmanila di baligimi n-ti lahi ŋmanila di durila zuɣusaa. Ya polo ka di sarigi, bolo tu ni di mali zali ka comedy jaŋ viɛnyɛliŋga ni zaŋ kpe ka niŋ ba marhabi ka ti naan pili ti ʒii maa. Chief, Chief, i marhaba. Mister Rashid bee Abdulrashid ka n ko ŋmaali jinjia. Adalchi lana. Adalchi lana. Ni niŋ ya marhabi viɛnyɛliŋga. Adalchi ma yi ti be shɛli nyin miri ka a booni a ma. Adalchi lana. Domin nyini nyɛ adalchi. No, ma nyɛ adalchi. Ba bi ti yɛn yɛli ni irin adalchi ŋuna bi ti yaŋ zuɣu maa bi bi lahi nyɛ adalchi. Haba. Inna lillah. Inna lillahi. Bɛ ti niŋ inna lillahi di saha yɛli kum yɛtɔɣa m-bala maa. N tiɛha n niŋ a wum intro maa n yɛli ni ti ni bɔri ni ti nya saha shɛli ti daa niŋdi program nima a yiri laribu mini lanju lari mini din pahi pahi maa ka di ŋmanila lala saha maa comedy maa yaa daa ku kana na zuɣusaa di ku yɛn benimi hali ka di ti lahi ŋmanila di chanila tiŋa a ti lahi wum ka di lahi kanna zuɣusaa bɔ lee tu ni ti mali zani ka chandi ŋɔ maa tooi chaŋ bee viɛnyɛliŋga domin di gba pahila industry maa puuni. Ni puhi Dagbaŋ zaa bee ni puhi Ghana zaa ha nangban yinga ni a ni yɛli shɛli ŋɔ ni ti yuun palli ya. A ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa di nyɛla yɛlimaŋli but man ŋuna man ni zaŋ man bini ha n-kali lihi lala yɛlli maa di nyɛmi yɛlimaŋli. Di gba di gba nahinla ti lala binyɛhiri ŋɔ maa tuma maa ni di tu ni yi yɛn tum tuma ŋɔ maa ka yɛlimaŋli be tooni. So yɛlimaŋli maa yi kani yi ku kpuɣi tab chani ha a baŋ na zaŋga zaŋga maa n-ti yɛn nyɛli. So man ni ku lihiri di pirigili di ku yɛn nyɛla kaman irin lala yɛlimaŋli di yi kani maa. Amaa yɛlimaŋli yi di beni ka ti di mali saha ti taba ti di yɛn dila anfaani di puuni. Yɛltɔɣa muni ka a sɔŋ li maa domin ti ni ku wumla yɛlimaŋli. Maa mi ni yɛli yɛlimaŋli maa di tu naa mini ni di yɛn tuhi tɔbu ka bi lahi sɔɣi tab tɔbu chani bee m-mali ʒili hɛɛn. A mi zaɣila ti ni na niŋ ni ti bini yaa ka zuŋɔ maa yɛlimaŋ binshɛɣu na kani ti daguli ŋɔ na ku nyɛmi ti kɔhirimi ti yi ku kɔhi ti yɛn zaŋla laɣa daya noli la n-chaŋ ti da ka ti zaa ha gbaai la. So di ti niŋ ka ti kɔhiri chani ha ka kpalaŋ piipii ti yirina di tu ni ti zaŋ ha thousand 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 maa yi bɛn beni a yi nyami ka bolibu maa bi lahi tooi chani viɛnyɛliŋga. So man ni ku lihiri pirigili ka che din daa niŋ ka man kpuɣi nimmohi shɛli doli li na din daa chɔɣisi n kɔba ni pam di shee m-bala. Hali man ŋuna man ku bɔrila yɛlimaŋli di ku nyɛla wula n-nyɛ li. A mi ninsali ŋuna doo ti ni ku niŋdi shɛli ŋɔ ti gba tabirila tiŋgbani maa bee ŋmala ʒiri ti ni ku niŋdi binshɛɣu ŋɔ Dagbaŋ bee ti tudu bɔbili ŋɔ na ka ti gba tabiri maa. Dama a yi lihi afanim gba yɛla ni lari nyɛla din mali alibarika ka ni tooi tibi ninsala. So Naawuni yi ti tooi ti a baŋsim shɛli ka ti di pala n yɛri di saha shɛli kam di pala kamani ninsali so na min bɔhi ma ni a ni be ŋɔ n-ti sabiri li mi n yi ʒiri din bi sabira. Maa mi. O ʒiri ka ŋɔra. Lahabali din bi sabira. Ʒiri, o ʒiri din bi sabira. Ni ŋuna adalci be ŋun bala sani. Ni ŋuna adalci be ya. Lahabali din ni bi sabiri maa, a ku yina Naawuni gaafara, a maŋmaŋ yɛn leela salo maa ningbana ka zaŋ din yɛn chɛ a ningbana maa suhudoo kpe di puuni ka a zaŋ zaŋ ti ba. So ti ni daa niŋdi li la ka niŋ nimmohi shɛm doli maa, hali a buhi gba, hali nachimba maa pirigili daa yirina pahiri bɛ zuɣu. Pirinla laa maa ka bɛ nya ka ka di gbarigiri yaha. So ti ku suhimi Naawuni din ku niŋ ka ti ku be m-mɔri N daa yuuni la so documentary just 4 days, 5 days ago maa m-bala ka o gba nyɛ ninvuɣ so ŋun niŋdi asafihili ka o yɛli ni o paɣiri a zaɣ so mi domini o yulomi ka o ŋmanila o chaŋ ti ʒiɛhi kuri niriba lari, wula ka a yɛn chaŋ ti ʒiɛhi kuri niriba ka bɛ lara? A kpahimbu puuni di tu ni di nyɛ lala. Hali man ŋuna man yɛn yɛli gba, man m paɣa fiili ma pam. Domin a mi diɛma pam. M paɣa, ui, naa zuɣu hali o ni ŋubi o noli ʒiya gba ka man kpɛma. Maa mi paɣa ni be saha maa, o niŋ zab shɛli ʒiya ka a ku kpɛna ti baŋ kaman zab shɛli Zabili beni, o lola tɔbu ʒiya maa ka o noli pun bi zaya laa. Di di ti zaya laa maa, a kpɛna ai ka wula, amiliya ka wula ka a noli ŋɔ zaya laa? A noli ŋɔ ni za shɛm maa, di bi maachi. A di labisi li zali di Di zali di biɛhigu shee. Di zaa maa di di yɛn viɛlimi. A yɛn nyami ka o hali o ni di dɔɣi binshɛɣu o yɛn lami. Ka ni ŋuna ni ŋuna yaa ku biɛrila niri ku miina ka ʒiya. A ti kana saɣindila ti. So niri yɛn yɛn ni kaman a yi a yi dan kuri lari bee kaman o niŋ o ni ku yɛn niŋ shɛm entertain niriba ka a pirim di zuɣu n yɛli ni yɛli a yi o yiŋ bee a zaɣisi o Naawuni niŋ ka tari ka nia maa chaŋ viɛnyɛliŋga ka zaɣa maa labina yi zuɣu ka dimma yirina di puuni viɛnyɛliŋga. A kpahimbu puuni comedy maa yi polo ka di ni tooi zaŋdi o din Ghana paai. Insha Allah ti ni zaŋ li vaagu Naawuni yiko ni. Ti ni zaŋ li vaagu hali Naawuni yiko ni o nam puuni ti ku kani gba maa ku dihimi taba hali ti ni ku che starter shɛŋa bahi ŋɔ Naawuni yiko ni o nam puuni hali ti ŋmaligi Naawuni ni yihi ban yɛn gari ti gba n pahi na ka bi tabi sɔŋ ka laa bini maa chaŋ tooni. Because hali n yi be n zo ʒili man ŋuna nachimba maŋmaŋa bi ku nyari binshɛŋa ka ku dihi tabili oh. Do ti bi zaŋli niŋ ti tuma, amaa di kamada din ku zaŋ ti chani shɛm maa ti paɣiri Naawuni. Kamani ni irin barimaan jɛrigu o ʒi irin a tooi kama fi sabilillah ka o ku yɛla ni irin Naawuni bɛ n-suhigu amaa Naawuni ni bɔha ŋuna o ku lan yɛla li. Niŋ ka ti ku niŋdi li ka nyari irin hali di kɔŋko din chaŋ milinsi shɛli kpɛri ti gba. A ni tooi chaŋ tin shɛli polo ka di nyɛla ban pun miya lala tiŋ maa ni before ka yi ti lan paai nimaani. So di kɔŋko ŋun paɣa n-nyɛ li, di tu ni ti paɣi Naawuni ka mali nimmohi gba ni ti ni niŋdi shɛm. Dama salo maa yiri bi saɣi deei li, maa naan ku kana bee ka naan ku yi luɣ shɛli. Ti naan ku ʒi TV ni gba. Allahu Akbar. Di zaa ha pahiya. Allahu Akbar. Di mini dini, kpam ŋuni ka a yi niŋ ni a niŋ yurayura niŋ di pahirila nyaɣisim. Yurayura nyɛla din ŋuhira. A lahi niŋ zahim gbali ni di yɛn deemi pahi. Di nama gala ka a yi niŋ pahi di yɛn deemi pahi din ko n-chɛ ka nyaɣisim maa niŋ viɛnyɛliŋga. A kpahimbu puuni, di mini dini ka di yɛn niŋ pahi comedy. Especially di yaɣili ŋɔ maa ka di tooi zoogi viɛnyɛliŋga, bo mini bo ka di bi tooi mala. China doo n-daa ŋme o ŋahili yaa ni shɛli ku taat n-taari. Labi kpuɣi ŋahili maa. Shɛli ku taat n-taari la bomba. Shɛli ku taat n-taari la bomba. Ka di wuhi wula. Di nyaɣisim din yi ko yɛn mali chana, doole n-nyɛli jimbu mini irin yɛmbu ni zaa ni yina di puuni. Ka bɛ lan ŋme bɛ ŋahi shɛli. Abdulrashidu. A doo kɔhindila kɔhindi bihi sa. Ŋuni n-nyɛ zaɣibili maa o. O ni neemi gba kaman yi tin shɛŋa kuna o. Ŋun ni neemi kaman pun yi ba. Man bɔri ni a gabi ba kaman a ni Ka ba a mi ba mali O ni neemi o kaman pun yi Taato, Maheha, Lang Jinlan, Tarakan. Ka o na nyɛ zaɣ O na kul nyɛ zaɣ bilifu ŋɔ. So hal mini booni tin shɛli yuya gba kaman ni iri ni sakɔɣu yuli m-bala ka a ni a bi chaŋ. So mani n-chaŋ. N daa chaŋla tin shɛli last week maa. Last week maa ka ban daa puhi chuɣu ni puhi ba viɛnyɛliŋga Daguna Hoos nima. Last week maa ka ban daa puhi chuɣu. Ban daa pun puhi chuɣu. Di saha ban Arifa bela di ko. Ban Arifa bela di ko. Ka bɛ goli yiri di ko. Bɛ goli, hɛn, nimaani, maa mi nimaani ka sagbana n-nyɛ li, lɔba n-nyɛ ban sagbana. O rɔba ka bɛ yɛrigi pili zuɣusaa. Rɔba n-ku pili zuɣusaa, blue one ŋɔ. Hɛn, Sakota, o a Sakota assembly maa, bɛ bi zaŋ monitoring irin station ŋɔ m-puhi ba pam. Ti bela nimaani ka bɛ yɛn puhi chuɣu maa ka present, ka present bɛn beni ni o ti yina nimaani ka n-nyɛ kaman bɛ national anthem. Hɛn! Wa, a daa gbaai li. Linjin kpɛŋ maa bɛn beni ti kab yina ni irin ni o daŋ maa. A daa nya o naŋgbankɔbiri di daa gari n dini ŋɔ. A daa naan yɛli ni kaman sashiri daa naŋgbankɔbiri ka o zani ka tahi Daboja, Daboja, laaku laaku Daboja, lekocha, taake taake lekocha, maruha jab jab maruha jab jab maruha. Ana bi maakiri shɛm mi alhamdulillah. Ni yaa kuli ti yɛlli Ghana bee Dagbaŋ. Bɛ bɛn dihi tabili. Bɛ bɛn dihi tabili. Zaɣibili ŋɔ ŋɔ ŋun ni bi chaŋ maa. Gɔrim yaɣiya. N mi yɛn yɛli di yɛltɔɣa shɛli ka a malila din ka. A gabiri mi O ma shɛli o zaŋ pahi. A gabiri mi samban polo maa. Di bi tu ni kaman bilichinim lihira ŋɔ ka a ŋmari ba ʒiri. Last week maa n niŋ la tuuba ka va kɛlima maa ka a vali doli ma. So a ni niŋdi binshɛɣu a ni bi tɛhi ni a naan lan niŋ lala. Nyama ʒiri kaman biɛhigu puuni. Ka kpaɣi yili zaachi ti kpe luɣili kam o malila madahi shɛli ʒee ti vooli pɔi ka ʒii maa naan pili. Pilimi li. Ni ŋun chaŋ zujuŋ polo nti ŋmahi m bihi li. Ya ŋun chaŋ zujuŋ polo ŋɔ nti ŋmahi m bihi li. Ni ŋun be Lamanshɛɣu polo ŋɔ n-ŋmiriti gbuna ya. Ka nyin chaŋ Lamanshɛɣu polo ŋɔ nti ŋmiriti gbuna ya. Yi zaa nyɛla yim, amaa yi tuma n-wali. Alala, ilaha, ilaha, ti zaa yiri taɣi ti biɛhigu marin so. Ya ŋun chaŋ nyɔɣu ni polo ŋɔ nti ŋmahi m bihi li. Haske Anyas. Ya ŋun chaŋ nyɔɣu ni polo ŋɔ nti ŋmahi m bihi li. Madaha bɔri Haske Anyas. Ni ŋun be savelugu polo ŋɔ n-ŋmiriti gbuna ya, yi zaa nyɛla yim, amaa yi tuma n-wali. Allah la ilaha ilaha ti zahiri ta ti biɛhigu maa Din ku nyɛ shɛm zaa m-bala. Ayi zaɣibili ŋɔ Ti bee gba ʒiri kpɛŋ ŋɔ. Ayi doli yɛltɔɣa o ni gabi a tɛha pam. Bɛ ni daa niŋ kuuli yuun shɛli ka n kuri maa bɔri ni o kana ti kaai Tamale ni maa ka paana airport ka o daa lepile ti saɣim ka bɛ laɣim ti ti n daa nyɛ nachim pola ka ti chaŋ ni ti ti daali Marisa n-zaŋ ŋun daa na be o daa na be Moha ma eri bia na bi dɔɣi bia o be puli ni maa Moha m-bala Moha o daa na bela Moha ka n kuri maa daa lepile ŋɔ beni beni ti saɣim ka bɛ boli ti ka ti chaŋ ni ti ti daali ai dindali ka n nya alepile daabu nimmɔhi ka ti ʒe nti di alepile maa ai gbari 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 ka alepile maa kpunkpama maa ti pili vubbu ku gbagab ku gbagab ku gbagab alepile kpunkpama kumsim kpunkpama kumsi kɔŋko m-bala ku gbagab ma wumla ma nya alepile driver maa ni vɔbisi o zuɣu ni namtani ŋɔ zomiya zomiya anabi ka kunya ku gbagab ka ti zaa di ŋundi tiŋa ni daa ku ŋme naa sangali n daa ti yɛn nyɛ kɔɣu ni ka n daa lan zaya maya naa niŋ a barika niŋ anabi di bi chaŋ kpe ni kpe ti ni wumla ti foon nima kirr niŋ no niŋ alan Accra gomnati yɛta niŋ alan Accra ka ti alhamdulillah bi short ya ala dim da bi sha da mala ni mo abra shuru mama ya abra shuru de tuna a chika solo maa baŋ ni kama ni mo yɛltɔɣa ka ti ʒini kpɛ ŋɔ kama TV station wa ka nan gbaŋ malaŋ yɛltɔɣa asanzali lihira di bi tuna di bi tuna a chaɣa sokam baŋ a biɛhigu la diɛn ya adalci kpɛŋ ŋɔ ti chaŋla Yendi that time ka Rawlings Rawlings daa na be o nyɛvili ni ka Rawlings kana Yendi nti puhi Yaan Naa. So ka Yaan Naa ti Rawlings nahu ni nyu bɔbili ni kpaŋ. So ka bɛ ku bɔri Yendi zaasa ŋun ku yɛn yiɣisi n-yɛli English n-ti Rawlings. Shikuru bi chaŋ viɛnyɛliŋga. Yendi assembly man daa ti wuɣi o nuu ka yiɣisi o ni ku yiɣisi zani ŋɔ Exercise Rawlings. Oh, exercise Rawlings. Yaan Naa give you two chakwen chakwen. Chirayi. One marmu marmu and three new bobbies. Din daa ku nyɛ shɛm zaa m-bala. Oh, and three new bobbies. Ka Rawlings chaŋ yɛ diba din sani bɛni. Yeah, shi a shi ka zuɣu ŋmaa maa. A yɛ zuɣu a yɛn doli yɛltɔɣa. Rashidi ni ti nyɛ yɛlli. Ah, mari yɛla ni chani ka ka di ŋmani paanda chisi yiɣisiri taba maa. Zaɣibili ŋɔ maa ŋun bi mi binshɛɣu ti fɔŋ ni ka bɛ zali sakawa bila ku nya liɣiri ka bo 200 million ni bɛ karim Quran. Ai! Ka ku ŋmalila 50 news ka ʒiya ni a ku naai Quran zaɣ gaŋa nyin piim 50 cedi gbaŋ gaŋ sɔŋ a tooni. M ba lele, m ba lele, man bi mi ka o karim. Dindali ka o ku gbubi ŋun daa daŋ kom paɣibu ka ku gbubi tasibahi ŋɔ. Alhamdulillah. Ti ni mini shɛribu ti ʒinila fasili yiŋga ka ku gbubi o tasibahi bara man o m ba lele shee a gba ku karimi ka ti nya. Maa mi population yɛn karim laa maa bi zaa ni pili maa voice maa ni gabi tab maa ararara nabi ka o kpɛ n gabi di ni ni o format ka di kpani o zaɣ sabinli ŋɔ kam bi baŋ amaa zaɣ ʒee ŋɔ ŋuna nam mahim maŋ n bala zaɣ sabinli ŋɔ kam bi baŋ ya amaa zaɣ ʒee ŋɔ ŋuna nam mahim maŋ n bala anabi bi paai 15 minutes ka ŋun pun sɔŋ 30 million ŋɔ ka ŋun liidiriba maa ka o tiba sign ni no di tu ni bi fɔhi bi ka wum o karimba maa bi ku fɔhi yini bi wum o tani ŋɔ zaɣ sabinli ŋɔ kam bi baŋ amaa zaɣ ʒee ŋɔ afa A gba karim paai nimaani hoo. Afa ŋɔ ni o na bi karim paai nimaani. O na na tuhi. Ee zom Naawuni. Chi din chɔɣim ma pam. Hee a kaman a yuri ka a bi yɛri niriba yɛlimaŋ din chɔɣim ma pam. A daa bela ni. Din chɔɣim ma pam. A daa bela ni maa. Nyama Mr. Saiba, ninmɔhi yɛltɔɣa zaa ka n yɛli ka diɛma. N nini bihi ayi n-ku nya. Man ma kɔhirila sima kpam ka a mi di zuɣu. Ka m ma ŋɔ ashee duri n-kariti m ma ŋɔ kpɛhiri na ti yiŋa. Ŋun ni ku guui kpɛna ti yiŋa o nyɛla sima kpam gaɣili m ma ni lɛli niŋ gaɣibihi ni maa. Ka ŋun kpuɣi li kpe shinshɛɣu ni. Ŋun mi la kom bani ti zaŋ sima kpam maa gbaaga n-gbaai kom ka yina. Ah! M ma bɔhiri ŋɔ yi kpuɣi ma sima kpam, ŋɔ yi kpuɣi ma sima kpam. O ni ai, o yɛn be hadiisa bee din ka nti zaŋ gbaai kom ŋɔ. Ashee sima kpam maa ka m ma maa shiri zaŋ gbaai kom maa. N wumla m ma Abiba ni mali tabili paɣa maa ni ŋɔ, oi! Abiba ta ŋ-ŋɔ a tooni zaa ku niŋla m mila ta. N ka chɛ a zaŋ kpam gbaai kom, a tooni zaa ku yɛn niŋla m mila ta. N ku yɛli ya zuŋɔ zaɣibili ŋɔ ŋmani ya ʒiri. Ya paɣisara n-ku di bɛ maŋ hali ka paɣa kpɛm nti crown ti fɔŋ maa ni. Ah! Paɣisari bihi ayi n-ku ʒiya ka bɛ ya paɣa ʒiya. Bɛ ya paɣa maa mi o 392 years. Wa, doo yaani. Ɛɛn, o na be ti fɔŋ ni gba, o na bi kpi. M paɣi kuŋgbaŋ, m paɣi kuŋgbaŋ. O mi dali lani ka bɛ zaŋ o chaŋ nya maliga, amaa n wumiya ni bɛ lan zaŋ o chaŋ, bɛ zaŋ o n-chani Lito yaha. Ka yɛn mali kuli maa yɛ kuli. Ɛɛn, o kula, a yɛn bo o shee gba, a bee n-bɔ n-nya o. Ka paɣisara ŋɔ naan ʒɛvira ni ŋɔ, Hum! O, laa ilaha! M be maa ka o try-ya o, o check ma o. Hum! O sa kuli kanami ka ʒi fried rice na n-kɔna ni malt. Ka ŋun bala tahi ni ŋɔ, hmm, nyin yɛrimi, to Gideon ŋun ni sa kanna o sa dee ʒila kebab maa ni sausage na. Ka paɣa kpɛm maa ʒiya ka biɛri nyɛ n-ku o. Ka o gba ku chani tiri ta niŋ chɛ ŋun bi nyɛ o paɣa bili ni ŋun mali o diɛmda. Yaa naa ŋun kani ŋɔ pa nyab ti. Ma zom na ya yɛtɔɣa bɔ m-bala paɣa kpɛma. O yaa naa ŋun kani ŋɔ tuma tumiya di saha di bala yɛli. M paɣa gba bɔrila Brian maa, Brian ka m paɣa gba bɔra. Paɣa yi bala maa Brian m-bala. Brian too much. Ba pun ya chief yɛtɔɣa n gabi kun ya. Rashid. Eh, nimmohi yɛtɔɣa. Eh, tɔni n ku biɛri ma maa misa sa. Wula ka a yɛn chɔɣim maa maŋ hali nyin Dagbaŋ paɣa ka Fulani ti nyiira a kpaakpolo ka tira liɣiri. Huwa. Ka di niŋ hali ŋun yi ti lan ka laɣiri gba o dirila tooni ŋɔ samli. Maa bɛ Fulaannima bɛ gba zaa bɛ dii je defeat. Tooni ŋɔ samli ŋɔ di laɣisila Fulaannima maa sani ka o yɛn gu o. Ka yɛli ni di tu ni o zaŋ Dagbaŋ paɣa tooni samli na ti ti o ka gu o. O ni kpɛrina yili maa ni, Salaamu alaikum. Huwa. Ka yili daandoo maa saɣi, Wa alaikum salaam. A ni kpɛrina ka paɣa maa kani maa, amaa di tu ni a yi. Di tu ni a zo. Ka o puhi waya, A ni ti di? Ka o saɣi. Ŋun pahi o ni zo Dagbaŋ dɔɣi ka a pagi maa ba? Ka o yɛli ni o chaŋ daa. O chaŋ daa maa, amaa di tu ni a zani nimaani yi. Ka Fulani maa dii ya jɛrilim nimaani. Wai to deei n-leeri ŋɔ maa mi Dagbaŋ bɔri liɣiri yɛltɔɣa pam ka o deei liɣiri. Ka o ta wai kalimi li ka o kali kali. Ka o bɔhi Dagbaŋ doo ni a lahi bala ka o yɛli ni kɔbisinu. Ka o di wai to a pagi maa ni kana nyin zaŋ liɣiri maa ti o. Ka yɛl o ni maan Fulani ni n je ni m be tiŋ shɛli ka Dagbaŋ paɣa nyirigi samli doli ma. Ka n yɛm maa ku ʒi tiŋa ka ti A yi abira shiri a yɛn doli yɛltɔɣa ŋmani ya shiri kumya. Doo yaari. Man yɛla ma ma ŋuna n je ʒiri yɛltɔɣa ni yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli maa n bi yuri mi n kɔbiri yirigimi ka n ʒiya ka n suhu yiɣisira a bi nyɛ ni vori kula chuɣu ŋɔ dabisi ŋɔ ka yɛn ku bɔri chuɣu nɛma shɛba zuɣu ka ku yi a daba ata a bi kuna Sister Mary ga da sɔhila ka o sa kuna ti pirigi o piɛtɔbili sɔŋ ka o tizɔbili kpuɣi piɛtɔbili maa so ka niŋ puli chira anii. Inna lillahi. Yɛla ni ku be di puuni. O dɔɣi ashibiti ni. O ku laɣimmi saha kam. Ma ŋun gba ni o dɔɣi jɛbi. Ma ŋun ni bia maa dɔɣi jɛbi. Ka ti ku mali li wɛlisiri ti fɔŋ maa. Ka n bi mi di zuɣu. Eh, no, a chani tuma ni maa. Ka n zom ti na A chani tuma ni maa. Di tu bilichinim bɛ sani. To nyini ma teela n-nyɛ o. Eh, di tu ni ti yɛli bilichinim maa A teela masa kpee ti crown la. A ni kana Tamale ŋɔ ti bɔhim teela maa, a bi bɔhim viɛnyɛliŋga. Ka kuli ka bɛ va tana na ti sɔŋ. Tia, biɛrim maa yaaya. Shɛhira a nyɛ tana maa tulimi nima ka ŋun ku mali o nyina. N-dibiri chɛhira. Pɛɛ n-ti ku tahi chɛhita n-chɛri yɛrigi. Ŋun ku kana o nɛma deebu o ʒimi kuhira ka bira ni ŋɔ ti sabili ma yɛla n-kpalim n-tɛhiri ma maa. Ti sabili ma. Naawuni zuɣu ti sabili ma yɛla n-tɛhiri ma. Zom Naawuni a tooi wuhi ma man teela ŋɔ. N teela yɛn wuhi ma ŋɔ ma ni ŋmɛ tɔɣim. Misa Sahiba, ti yɛn doli chief yɛltɔɣa ŋma ti ʒiri pam. Amaa ŋun maŋmaŋ a mi n yab zuɣu. N yab ŋun ku pola Naawuni noo o je defeat. Maa mi saha shɛli bɛ daa ŋmɛrila dundɔŋ bɛ ti ku shinkaafa ka chɛ li so shee ka bɛ ŋme ayi bɛ ŋme dundɔŋ maa zuɣa ka Dagbamba boondi li. So n yab laɣisila paɣaba ŋɔ ka bɛ ŋmɛri ti yiŋ dundɔŋ maa mi paɣaba bɛ kpahindila kpahimi ka a nya li. Yi mini ba yi ti gabi taba bɛ naan bɔri ni bɛ dihiri dabba maa vi. So ka manim maa naan ŋmɛri zuɣa maa ka yiini yili shɛli. Wai saɣimi yaa doo tooni mali yɛla, doo tooni mali yɛla, gungɔŋ bihi ayi ni lɛbila. O gungɔŋ bihi ayi ni lɛbila. So ka dundɔŋ zaa ku deei gungɔŋ bihi ayi ni lɛbila maa. Ashe n yab ni ʒiya maa di zabiri o mi. Bɛ noli ti ku yɛn lu ka n yab gba zaa gɔhi deei yilli maa. Wai dɔhi naa saɣimi yaa paɣa tooni mali yɛla, paɣa tooni mali yɛla. Naŋgbanpiba ayi ni simli. Naŋgbanpiba ayi ni simli. A pɔri pam naan yɛli yɛltɔɣa shɛli maa. A yɛ zaɣibili ŋɔ i yɛn doli o yɛltɔɣa o yɛn tin yɛla problem. Man yɛla maa yee, man chaŋ daahu. Hoa, tiŋ dini m-bala? Di bela Meelei polo. A ya Sakucha, Hoa. Njambo, Zantaraha Ntata. O, nimmohi yɛltɔɣa ka n yɛli maa, o, nimmo, to ku laɣimmi liɣiri biɛlifu nimaani, a ni ku mali kɔbiri ŋɔ gba ti chaŋ nimaani, a ka problem a yɛn dirila coin because bɛ kɔhirila kɔbiri nimaani, a ni tooi ku kɔhi kɔbiri kaman teeŋgu kɔŋko kɔbiri kaman Datuta Ndatu. 10 million m-bala sindoo sindoo liɣiri m-bala maa. Yɛlibu lala a niŋ nimaani. Ma di niŋla daliri ka ti chaŋ nimaani ka problem shɛli ti niŋ. Ti paai tiŋ maa ni ti paami nti kpe yili shɛli. Ashee kɔɣa bɛ ni n-ku deei tiŋ maa zaa ka tiŋ bi mi maa. Ma ku dola ti Duuma ma mi a mi ka n wum ni kɔɣa be sili Alhaji ŋun wum ni kɔɣa be sili yɛltɔɣa. N dola duu nti wum kɔɣa be kɔɣa be lɔɣu ni yɛri kɔɣa be nyaŋ ti takoro maa nyaaŋa. Wuŋga bɔri wuŋga. Wuŋga bɔri wuŋga. Ka kɔɣa be nyaŋ maa ta ni ŋɔ ii ya bɔri wuŋga. Ya bɔri wuŋga. Di tooni ŋɔ bɔri tooni ŋɔ. Mɛ di be bɔri tooni ŋɔ. La ka da to. Mɛ ya wunjaŋ ya wunjaŋ. Mɛ di be nyɛ tooni maa la ka bi ŋmaligi ta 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 bi chaŋ ti limsi. Chief, a ti niriba ma, ma ni bihi ayi n-nya. A ku ya tiŋ shɛli maa, man mi na n-daa chaŋ la, a tam mi. Ti paɣibu ka buhi la daa ŋmɛri timpana la, bulala mini o bia maa. Di sa saha maa, ti ni ni ku paai ma, ti ni ni ku paai ma nyɛla bulahi maa ni lihiri ti. Ka n nyɛ bula bili maa ni naan kpahi, o ni kuli nyɛ ti o kpahila timpana maa, wei tɛha bee sankara, tɛha bee sankara, ka doo ko ŋmɛ, ka doo ko ŋmɛ, ka doo ko ŋmɛ, ka di yɛn niŋ n-zaŋ niŋ nyugbungbunsi, ka di yɛn niŋ n-zaŋ niŋ nyugbungbunsi, ka paɣiba yɛn zaŋ to sakoro n-zaŋ to sakɔri zingbunjuunga, sakɔri zingbunjuunga. Ka o ba maa kpuɣi common luŋ maa n-dahili wei saŋ saŋgirangaŋ, saŋ saŋgirangaŋ, baasuli beni, basula beni, napa gbululu sunjooya, napa gbululu sunjooya, yuriŋ, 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 man yɛli ma ka bɔri ka luta. Doli zuɣu, o ŋma ʒiri kuti. Ti sisters maa shɛba bɛ ni chani shikuru maa bɛ bi readira. English maa kani. Ti sister Divi dali maa ni. Ah! Daba ayi a bi puhi jiŋli. Ka m bɔrɔ ŋun lee yaa, hey! Hadija wula zuŋɔ daba di ŋmanila a bi puhi jiŋli bee wula m-bala maa? N ni tɛhi ni bro n na bi nyɛla n believin. N believin ka n nya din chani na yaa bi lan puhi jiŋli. Ni o nyɛla o believin. Ŋɔ maa ŋuna yɛlimaŋ ka chief yɛli maa to o bleeding maa din daa yɛn kana dee shɛli maa o first time bala ka ŋun yɛli maa. Amaa a mi kpahimmiya saha shɛli bɛ a ni tooi ku ʒiya ka a nyee ni ti yiri ʒim, ka a mi bi deei daŋ a yɛn ni a nyee ni kabirimi. Ɛhɛɛ, to bipuɣimbila ŋɔ ŋun ni daa kul kpe shinshɛɣu nti su kom, ka yina kpe duu ni o ti ʒi kpam ka nya lala maa, ka o suhu saɣim. Ŋun first time bala ka o nya lala bini maa, ka o mi lihi m-bi deei daŋa, ka o dii kuhi bolo maa, M ma! M ma! Ka o ma bɔbi, Hadiisa wula? Ni ŋun tooni kabira. A yɛli zuɣu yoo n-tin ya problem bɛ ni ku mali li ti pali palli ŋɔ maa zuɣusaa palli maa to bɛ zaŋ n yabi so n niŋ n yuun 42 m-bahi o bi kana Tamale ka bɛ sa zaŋ o kana ni o ti da o chuɣu gabira bɛ zaŋ o kana chuɣu gabira dabi ka o nyɛli ka gba bɔri ni o ti o da pali lahabali ni ŋɔ nyini a nyɛ ti gomnanti maa kpaŋ maa o a ku nyɛ bini maa di di la kara pam di ku di liɣiri gari miliyɔn 15 zom naa o palli ŋɔ a ba ayɔrɔ gaŋ liɣiri maa. Mr. Saiba. Na di liɣiri gari miliyɔn 15. Chief ŋɔ a yɛn doli o kpɛhi o kpɛhi yɔɣu no di niŋ la chief. Mr. Saiba nimmohi zaa ka yɛn yɛra maa kpahimmi ka a nya ma buuba ŋun bi chihi ka o dɔɣi bia ka bia maa lan duri o. Ti daa ku laɣimmi ʒiya nyuri ataaya. Ka bu dagɔra ku doli bu niɛŋ maa, ka o bia gba pahi bɛ ni n-ku ʒiri o ma gbuna polo. Ka bu dagɔra maa zaa ti zani, ka o bia maa kɔŋko kpalim dol o ma ni o du o ma. Ka o ma kaɣi lihi na, ka di nyɛla o bia n-kari dol o maa, ka o naan kuhiri n-yɛri bia maa ni o baŋ ni o bia n-nyɛ o. O bi paai na ti sani ka bua maa naan kuhi ni ŋɔ, Amanyama! Amanyama! Man wumla bubili maa gba zaa naan be nyaaŋa ka naan kuhi ni ŋɔ, Man bi believe li! Man bi believe li! Ka ʒiri ka a yɛn zaŋ o ŋma ʒiri kunya n zo so n ku chaŋ ti nyu binnyura kuna ti shɛha a shee ku deela hai viɛnyɛliŋga burkutunim ku laɣim nɛma maa n ŋumsili ka a ti ʒiya ka o nimbihi gbana zuɣusaa ku pihiri woligu ka o ba ŋun lee boli ti o a bi kari biɛɣuni m puhila kpariba biɛɣuni sadaŋ yibu nyinsee m be tooni ka kpariba maa zaa daa doya ŋuni ni tahi ni ŋɔ fara Naawuni zuɣu yi ti buɣi n je jokes o ma yi buɣi Naawuni zuɣu a try yi man kuli nya o ti ka ti ba o bia nam Naawuni zuɣu ma yi ti no ma yi ti je ha n je diɛma zom ni o yɛri yɛltɔɣa shɛli maa taai yɛ ka a je diɛma. Di yaa tu ni ti deei n-ti lecture niriba maa samban polo ka bɛ baŋ ɛhɛɛ ni yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ di pala kamani practicals ka n niŋ li n karim li la buku ni. Kpahimmi ka a nya binshɛ shɛli doo mini paɣa bɛ ti ʒini saɣiliŋga yi ti niŋ ka so bi lan yɛri ba ka doo ŋɔ naan bɔri ni o nyii kpaai kulo a yɛn nyami ka paɣa maa naan je ni o saɣi to a yɛn nyami ka o tooni maa ka di promisira o tooni maa doo tooni di ku dirila fiila kamani ti ni ku diri fiila ŋɔ ma o mini o ko m-ba a yɛn nyami ka di ba jiligu viɛnyɛla ka guhinda to di ni guhindi maa fiila ka di dira maa a yɛn nyami ka paɣa maa niŋ man je man je ka n zo maa bini maa zaa ba jiligu ka di naan guhi ni ŋɔ ayi din nyɛ tuhili ni yo. Ka paɣa maa niŋ manje manje ka di lan gum 200 ni yo ka paɣa maa niŋ manje manje ka niŋ 290 ni yo maa mi paɣa mali kore pam ka o saɣi din ku lu naari a yɛn nyami ka di labi ti lu zuɣa to din lu zuɣa maa di yɛlimi ya wai man gba bi nyɛ n di gba di ku nyɛ shɛm zaa. Lala wumma di niŋla daliri ka do so ŋun ku bi ku niŋ o tuzo paɣa amiliya. O nyam ni teeli ka n kɔbiri yirigi ka niŋ Allah baw. Ninsal ni ku mali hali yoli. Huwa. Ah! Shɛri butu daa timmi ni amiliya maa ni. Ka amiliya bi la. Ka laɣi bihi ka n zo maa daa di n-niŋ amiliya ŋɔ. Amiliya maa bɛ na bi paai bakɔi dibaayi. Bɛ ni na bi paai bakɔi dibaayi maa ka nyin mini kaman irin a kaman a tizo paɣa yidana maa kaman ŋun niŋ amiliya ŋɔ. Kaman paɣa maa ti zɔr o, ka ŋun mini o dachee ŋɔ mi ti wali tɔbu shee. Kaman misali, a di nyɛ kaman a di kpuɣi n tizo paɣa ka m mini a mi ti wali tɔbu shee, ka a tɔra ka n za zuɣusaa wuhira. Ni wuhira a bi doli li. Ni to ku yɛ ŋmaangbuna maa, yaa ŋmaangbuni maa, a bee ŋmaai gbuni maa, a yɛn kpuɣila dibaata n-chaŋ ti tom bahi shɛli polo. Na ka zuŋɔ a di yihi phone di kɔɣili o baa ni ŋɔ, m ba, hello m ba, a di sayi dani ma o yɛn yili o yiŋ zuŋɔ. Ka o baa bɔhi ni wula bɔɣili ni o mala karim baani n wuhiri o la wali ka o bi deeri li. O yɛn yila o o sandaani m bɛ di sandaani wali wuhibu zuɣu ka yɛn chɛ a sista yi o yiŋ. Daa zɔbi ti dan bɔɣi. Ka ni pun yɛli maa samban polo nim maa ka ti yɛn lɛki. N yɛm o nyɛla yuun 15 ka kpuɣi paɣa dɔɣi bia ka paɣa maa kpi. Ka n yɛm maa mali ti niŋ 899 years. Bɛ yɛn so kulan paai la. Boomili, boomili. To n yi naai maa. Ka ʒiɛmani ŋɔ. Maa mi bia maa zooya viɛnyɛliŋga ka o bia maa ko n-kpuɣi m-bo paɣa ti o baaba. Ashee din ku yuui ka n yaba ŋun nyɛ paɣa maa, n yaba ŋun bi lahi mi paɣa bini maa ni be luɣ shɛli. Yuŋ ti niŋ dola duri 12 o'clock. A gbaai zuɣu ni. Ɛɛn, ti niŋ wumla n yaba maa ni kuhi boli o dapala, Habilɛi! Habilɛi! N bo bini maa je! Bini maa barigiya! Ka o dapala bɔhi o, M ba, bo m-bala ŋun tani ŋɔ bini maa? Di saha o baa pa, o dapala pa baŋ mi sɔɣi baŋ ni bo n-je maa. Ka tawaami mini man doya maa n-ku tooi kpɛna. Piligimi o dini shee n-ŋme hangili ni joori dabu ni maa. Ye zuɣu ti yɛ yɛli ti puhirila Hangili ni joori dabu ni maa. O yɛtɔɣa maa chɛmi ka n ti yɛtɔɣa shɛli ti puhirila Ishai jiŋli ka n zaŋ a ku zaŋ o nuhi n-ku vuli o nyɔɣu ni ʒiya ŋɔ ka bin sabinli do o tooni. O kuri ŋɔ alhamdulillah n ku karina ka lihiri li ka naan yɛri o suhu ni ŋɔ sakuɣa m-bala a baŋ lɛligi yɛm bala. To ti yɛn ŋmɛ gbaɣu maa zaŋ a nuu daali ŋun bi daali o ŋmɛla gbaɣu di zuɣu ŋun ku ŋmɛ gbaɣu zuɣu ka niŋ dimo fiɛb ŋuni ka niŋ n pun bi yɛli ya nɔŋ n bala n pun bi yɛli ya ŋun ka a pun yɛli a suhu ka a yɛli a bi yɛli so a na bori taa o pun bi yɛli ya nɔŋ n bala n pun bi yɛli ya a na ka ti zaa di doli lari ni jiŋ maa so dira ka mi. Lala jiŋli maa ni nɔɔ ka danyuri maa daa nyu dan kpɛna jiŋli maa ni maa. Ka sokam ku kahir o. So ti ku puhila jiŋli maa naa ŋun ʒi m-baɣi o maa shee o jɔɣim zaa ʒiya maa. Bɛ ni ku niŋ salaamu alaikum wa rahmatullah, salaamu alaikum wa rahmatullah. N yɛm maa tɛyi ka o di yɛli ŋɔ, ihi ku fama ka yi ni ŋmaari loto la ŋɔ yi yɛla shɛm. O pun mi o. To yaa, o yɛtɔɣa maa chɛmi ka n ti yɛtɔɣa shɛli. A nya a fari bi tu ni a sɔɣiri ŋmaari loto. M ba so ŋmaai loto ka zaŋ chenji maa su o nyɔɣu ni. Ashe o di o mini di mini gbaŋ maa ka o zaŋ su o nyɔɣu ni maa ka kana suuna niŋbu. Bɛ ku niŋ la adua maa ka o ku zaŋ o nubili ku tim o binsurigu ni ʒiya ŋɔ ka ku vura nima la Naawuni mali n-ti bihi ŋɔ sakawa, Naawuni gumba ka ti sakawa, loto biɛri Naawuni di chaɣ bihi ŋɔ ŋmaai li bisimila ka kpuɣi iri o ni ku yɛn ŋuuni o ŋuula loto gbaŋ maa ka di lahi yiɣisi kirikirikiri o guum maa na n-ku zo hali ti limsi. Lala yɛm maa yaa ŋun daa pu ti ma lala yɛm maa yaha. Ni ŋun bɛn doli so niŋ binshɛɣu dunia yaaŋa zuɣu, hal jiŋli gba ŋun bi doli n-yɛb ka a ti ŋuna, ŋun bi doli niriba puhiri jiŋli, o yɛn chami ka bɛ puhi, ka ŋun gba laɣisi bɛ yiŋ bihi n-zaŋ ba puhi jiŋli. O ni yɛn chɛ la ashee jɛntaka maa, one day o zaŋla bihi ŋɔ ni o puhi jiŋli, ashee o ni so jinjam shɛli maa di jɔɣu ni ku tahimi la. O ni mali ba kurindi ka yiɣisiri maa zaasa, o binshɛɣukam dola nyaaŋa. O ni zaŋla bihi ŋɔ n-naai jiŋli ŋɔ puhibu ka chɛ ni o ti pirigi o nɛma ŋɔ. O lihiya ka jinjam maa jɔɣu ni ku tahi la, ka o kabi yina n-laɣisi bihi maa zaa na. Abilai! Yurisu! N-laɣisi bɛ zaa na ka bɔhi ni ŋɔ, Nyini Yurisu ni mali ya puhiri jiŋ maa bɔɣiri nya? Ka o ni ŋɔ, N yaba man di bi nya binshɛɣu. Ŋun tabi Abilai ka nyini, nyin ku mi ni n naŋgban yoli ŋɔ na, nyin yaa nya binshɛɣu bɔɣiri nya? Ni ŋɔ, N yaba yɛlimaŋli, a ni di ku puhiri jiŋli maa ka gbani maa N di nyɛla koli shɛli ni be a dɔɣu ni. N yaba koligi maa di di shɛla gbaŋ sabinli ka gbungbaŋ biligili koligi maa kɔbiɛhi ka bɛ niŋ. N yaba n di yɛn tammi maa ka nubili naan tuɣi koligi maa n-chaŋ tooni. Nubili maa piligi maa ka nintua pirili gunibu maa ka o yɛli maa. N yaba ni ŋɔ ka yi ti wumdi sambani ni yɛn boami. Na zom ti lan bɔ. A yaabira shiri a yɛn doli yɛtɔɣa nti ti problem. Bɛ ni kuli kpihiri laati ŋɔ a labiri nyɔrili maa. To n ba so mali laati ti fɔŋ maa ni o lan kuhi moli ti. Ni to ni a ʒi laati ŋun tuma ni a ti yɛn mali li ni a chani ka bɛ kpihiri di yiŋa. Ni bɛ kpihiri di yiŋ maa ni a ku yɛn wɔbisila waya kam ni a suhudoo. O ka shiri ku gbaai waya maa n-ku wɔbisi n-ku wɔbisi neei waya maa zaa ka naan zaŋ ŋun zinli o nyina ni ŋun zaŋ n-gbabi teei li ka bɛ nyo laati maa. Ka laati maa ku gbaagi o zuɣu n-ku ŋme dikpuni kpum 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 ka o boli o dapali kpɛm sani ni ŋɔ Daawura! Yuli ka mali laatiki fiɛbiri ma tiliga. Nima ba yɛn nima so ka nima no no ko. Wunda da hita yi hita kom ma yo ba se. Ba wa ba kwana ba kwana na cha gbeche gbeche ti kohi nyuya ka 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 yɛla problem ma. A kana ti kohi nyuya maa ka ka mondo ya ni chɔɣu hiti ko tulim biya ka ale nyu ka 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 na on labi yiŋa. Ka mondo ni ŋmaari pa 15 minutes ka hita maa pun nyɛ eh gbambili maa kpii maa ŋun tani ŋɔ o aw ya. Silimiinsi ŋɔ bɛ ni ʒe bɛ yɛla kpe ŋɔ, bimbila maa yɛn biila kom maa, chɛɣu n-nyɛ di biibu. Ŋun tu gbuna mi gari 90 naai a nuu. O ku zaŋ o nuu niŋ ka di ku niŋ o nuu ni kpurr. Ŋun yɛn ni Dagbaŋ ni tɔbiri buta ka o ŋme, ka ku vuugi o fufu zali la, o ku yihi kurigu kana pihiyɔbu ni anii m-piri kpe kpe pihinahi ni apɔin ka dihi o bɔɣiri ayi n-tim gbambili maa ni ka di ku kpuɣi o ŋme siili. Gbaai! Ŋuni tani ŋɔ yɛn kuli ti boli nee kabo naa ka ti kana ti tuhi a tɔbu. Yɛn kuli ti boli nee kabo naa ni dee ʒiya. Yɛn bolila nee kabo naa na ka ti ti ŋme a tɔbu. Zom naa o a shiri zaŋ nee kabo naa chaŋ ti ŋmɛri hita tɔbu. Zom naa o zuɣu. A yaa saɣim sambani kuli ni sokam saɣim. Di tu ni a yɛri ba yɛlimaŋli. Misa Sahiba, yuun yuma ata bia, bipuɣimbila, ma ni yɛn baŋ ya yin yaa mali feelings yɛltɔɣa ŋɔ ka n yɛri maa, ka o dabi tam puli zuɣu n-damdiri baanjira. Ka yin yaa ŋɔ kuli pihi o robanima ka n-ti kuli damdi bia maa tooni, n-kuli lihiri bia maa tooni. Ashee bia maa ma gba baɣimi ka lihiri bia maa mini yin yaa maa. N-ti piigi o nubila n-tiri bia maa tooni ka yɛli ŋɔ wee bini ŋɔ zaɣ titali nyaɣisa. Ka o mara ka a kpuɣi bia maa. Salo ti chaŋ yaa yɛla yɛltɔɣa shɛli maa mi Din daa ku niŋ ka nama nama maa yɛltɔɣa yiɣisi bɛ yɛn mali kuya bɛ yɛn mali kuya maa ka n zo so chaŋ ni o yɛn dila paɣali ni ŋun bɔri ni o di paɣali ni because ni ni di tooi niŋ ka tɔbu mi nyɛm daadam tɛha ashee Tamale no kɔhi nim gba zuɣu bii mi bɛ ni tooi ku nyɛ no sabinli ka o nyiri vaɣu ni ka kɔb piɛlli bɛni ka bɛ guhi ka bɛ sibiri zaa ashee o ni da no sabili so mi ŋun nyiri vaɣu ni kɔb piɛlli daa ku laɣim mi ŋuni ya ka bɛ sibiri zaa ka kuhi ti o no sabinli ka bɛ chaŋ ti ku tim maa. Ti maa mi pɔhili nyɛmi o yɛn kanami nti kaman nti zuri piiri so binshɛɣu din nim ka o yɛn zunzum pii kuli ti kuri ka di leei ti zim maa ka o kana ah paɣa kpɛm maa chim n-la nyuli ka ti nya ka o nyuli maa filinda ka binzim filinda ka o chenji toora. Ka o niŋ naanzu biɛla. Eeh naanzu biɛla ka ashee a doo n-ʒiya toori li maa paɣa kpɛm maa ti lihi o teebuli lɔŋ ni ka lana zaliya. Ka n zo maa ku lili ka o ku paɣi paɣa kpɛm maa amaa ka o lana lee zaliya. Ka paɣa kpɛm maa gba ku monitor lana maa ku monitor li ka di chani ginda di ti ku chaŋ kpa shɛli polo a yɛn nyami ka binyahari toori nimaani ka paɣa kpɛm maa gba ku kpuɣi kuriga bila n ku zahim kpa tulli maa din ku tama kpeeri maa n kpaai chɛ lana maa ka di ku vari ŋɔ wayai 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 lai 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 subhanallah wai wai subhanallah lana maa ko n daa ku kuhira ka gurum ka ku piɛli chɛli ka o zaŋ li zo m-barigi yɛm so ka bi da foon ti chaŋ na yɛri n yɛbi kpacho yɛltɔɣa ŋɔ bi dala foon ti o na ka ŋun gbaai dihi zaŋ li niŋ vibration ka bi kpuɣi o gabina dinni ka o ku kpuɣi o bɔɣiri ayi zuɣusaa ŋɔ niŋ gariba kamani a ti pirigi n jinjam ŋɔ wɔɣ ʒe kpɛŋ kpɛ n jinjam maa n zisiya gibiri nyaŋ ya m-bala ka bi ku surigi jinjam maa sɔŋ bi daa ku fiɛbila jaambɔna hali ka foon maa burili ti luna ŋɔ ni tani ŋɔ oi n ti kum nyihirigu maa ka yi buri ŋmari maa ma yi n chaɣi bi buri ŋma. Chief ni ku yɛri maa n di jɛni n viila ashili maa baa din ku niŋ ka di nyɛla ti gɔri n nyɛri yɛla maa chief ka n zaŋ chaŋ teaching hospital ni bi ti chibi kpaɣu piɛligi shɛriga. Mani. Ti chaŋ maa a. Abdulrashid Mani. A tam. N ni daa sabi ka a zaŋ ma chaŋ. Kula dahi dahi ŋuna. La. So ti zaŋ chief chaŋ yaa ti chaŋ mi ti meet girl so ka girl maa kuli viɛli ʒiya viɛnyɛliŋga. Kamani ah ka bia ŋɔ viɛla ka ka doro mali o kamani how? Ashee girl maa Igbo girl m bala. Bɛ naala chief paɣa piɛligu shɛriga ŋɔ kamani lihira yi shee n-nyɛ dɔri shɛli din mali sister maa because bia ku tooi viɛli ŋɔ ka biɛra ka doctor maa bɔhi sister maa ni dɔri bo lee mali o ka o zo Naawuni ka yɛli doctor maa yɛli maa ni o zaŋ o paai yuma ata ni o tooni bi bili kɔbiri. Nimmohi yɛltɔɣa ka n yɛri maa ka doctor maa check o n-zahim zahimmu o bi nya binshɛɣu din wuhi ni kamani o tooni di bili kɔbiri ka o yɛli sister maa ni o zom Naawuni yɛl o yɛlimaŋli ni tuumbuɣiri tumda. Ka sista maa ni yɛli ma ni o kɔhirila o maŋ ka deeri laɣa ni o ihin ma piri a ti ma wahala pam. N ni nyɛ so shɛli niriba ni doli biɛɣu kam ni bili mɔri. Di ku bili mɔri biɛɣu kam kuui kuui maa o dɛi niŋ wula bili kɔri. Zom na a yɛra si o bahi Dagbaŋ nim doli. Nimbili fɔɣila n-nyɛ o nimbili fɔɣila n-kpe daa ni n-ku vura ŋ-ŋɔ nem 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 nem. O nyuhi daa kam o mi disturb o la. Ka zaa ti ku jɛŋ ŋari dahin shɛli ka o ku bɔri ni ŋɔ nem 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 ŋɔ ni ŋɔ masa zani ma zani ma a ni tiri ku saɣi ni na. A yi nya maa booni ma ya ni m-pahi suɣiri a yuli ŋɔ ni ŋɔ, oo n yuli Muhammad, ŋɔ ni ŋɔ, ihi, man yuli Alhassan. Ti pa neem a la nyɛma nyini boli ma neem. Ŋɔ ni ŋɔ oh ka neem maa side gba ti ice maa side. Ti ice maa side ka ma yɛri ma ŋɔ ni ŋɔ a la nyɛma boli ma yɛn fɔɣila a nimli yinga maa pahi. Laa ko bɔra ko zaŋ tɔya. Mr. Saiba, ma ni yɛn baŋ ya kaman Nayiya ŋɔ di pirigili mali problem especially wulaannim maa. Nayili wulaannim maa Nayiya wulaannima bi pirigili malila problem. Case yi kana Nayili o yɛn niŋdimi ka o malindi li mi maa ka juuri li buɣim. Ti ni chaŋla Nayili ka Zaɣiyuri Naa mini Kpana lan ti gabi kɔhi polo. Zaɣiyuri Naa ŋɔ Naawuni mi yum ka o mali zuɣu kaɣinli ka Kpana lan mi mali bɛ balisi. So ti ni pahila lala case maa ka Naa yaabiri ba, Wei Zaɣiyuri Naa, a ni shiri ku tum tuun shɛli ŋɔ maa di ŋmani a tuma. Ka pili Zaɣiyuri Naa tubu bini zuɣu kik! Kik! Kiɣiriga ka wulan pun kpɛna ni ka o yɛn mali li mi, wei Naa, ka sa kɔro m-buhigi pali ŋmani. Ka o lan pili Kpana lan tubu. Pana lana, a ni shiri ku pahi zaɣ yuri naa zuɣu ka yi tum tuun shɛli ŋɔ maa, di ŋmani yi tuma biŋgbalibil jo, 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 ka wula pun lan kpɛna wai naa, ka feei lan niŋ napɔŋ. Ti biɛla maa piɛli pam. Ka di bi viɛli, amaa naa ma ŋuna n piɛli gɔbu ku nyɛla ka n chaŋ ti lihi loori maa hali pumpɔŋɔ din niŋdi ma shɛm gba n lan jɛni n zani lihi piɛli loori m paai ka n ku lihiri kum loori ka di paaki zaya. N gari piɛli. N bɛri ni n lihiri piɛli loori. Man chaŋ piɛli ka biɛhigu ti ŋmɛ ma. Ma pumpɔŋɔ piɛli maa ma tɔbu n nyɛli. Lala n nyɛli. Ka n ti ku bɔri ŋun ku yɛn deegi n phone. iPhone gba. Yo n ku bɔrila pure water zaɣ gaŋa. Bɛ ku tim ma ka deei phone maa ka n bi nya. Ka sokam ku nya karib karib karib. Guya sa shiri ka guya pie nyuwa lala daa ku baya. Ma yɛn zɔri ŋɔ ni ni doli bɛ yɛltɔɣa. Ashee din ni yɛn nyɛla problem. Nimaani ka n ku nya so ni ŋubi eeri n kpaŋ ŋmɛ free. Kpaŋ ŋmɛ free. Ka ti ku kari kɔriŋga hal ka o ti du tia ti ku kɔriŋgi maa, ka bi mi ni tia zuɣu ka o ku kɔriŋgi maa. Ah, ŋun kula kɔriŋgi maa gba ka yihi suu na o shee ni o kɔrigi kɔriŋgi maa ka luna, ka di tahi ni ŋɔ, Oh, brothers, nab tia zuɣu ka n ku kɔriŋgi maa o, ka sokam do lari ni, ka yin du tia ti ku bini ka bi mi ni tia zuɣu o daa ku gu, ah, shɛli a ni nyɛ ŋɔ maa. Sanu ka di. To a yɛtɔɣa maa chaŋ ka n ti gbɛngbɛ paɣa maa, ma ti sa kariba. Ban hai bɛ ti yiŋ maa. A mi bi yɛra. Eh, ti sa kariba. A wummi mini a nyɛbu. Eh, ti sa kariba. Ŋun yi ku yina ŋun bɔrila o kpee maa vuri. Ko laa nyina. O mi mali la nyima. Eh, o ku yina ni ŋɔ ko laa nyina. Maa mi m mali problem pam ka n ti yɛl o paɣa kpee maa. O lan puha ko laa nyina maa, nyin puhimi laa tiba a lɔ. O laa tiba a lɔ. Eh, ma maa bi tiba a yɛli bayi yaa tiba. A nyɛ ma maa tiba a yɛli bayi yaa tiba. So hali ka o sari yina ti puhi ni ŋɔ kollaa nyina mɛ jira kollaa nyina ŋun tahi ni ŋɔ laa tiba alɔ ŋun tahi Naawuni yɛn bɔhi tiba di chaɣimi kpɛŋ lana. Kpe bari ka Dagbaŋ bi yɛli maa ni a mini a paɣa viɛlli a mini a dagora pipia n zo so n ku kpuɣi bi viɛlli ka o maŋmaŋ baŋ kaman gɛri ŋɔ ni viɛli shɛm n ku tooi zaŋ o be Tamale ŋɔ ka zaŋ o ŋma kuraa ka o yikpɛri lana kaman o best friend ka o gba ku puhi Naawuni ni shee ka o baŋ paɣa maa pahi n zo maa zuɣu. Ka kari bɛ naba kura maa. Kura maa layisi kani. Bɛ zaa do suɣ yiŋga ni ka yuŋ paai ka di ti biligiri paɣa maa. Paɣa maa ŋun mi n-le o yidana m-bala ka waɣisi o maŋa ka di to bɛ ni. Ma ŋun nyɛ o ni bɔri shɛli ka biɛɣu neei ka ŋun lan chɛbisi ba ni o kuni m maa. Ka bɛ zaŋ o na ka o ti kpe daa loori. Loori maa na bi muuvi ka paɣa maa yɛli o yidana maa, Wɛn biɛɣu bi kari a ka a sa dihi ma vi pam. A zuma ni sa kana maa nyin kuri bi lihi o zuɣu ka ku biligiri ma. Ka o ni naai o zuɣu ni ŋun sa bi shihi o yuŋ maa. Ka o ni, Ah! Ni yuŋ maa mi ni so sa ti o la bini. That time daa loori maa muuviya ka n zo maa suhu yiɣisi ka o hey Abukari Abukari ka o ni ŋɔ shee jɛnya a ni sa niŋ ŋɔ maa bini n-nyɛ So yɛma a yɛn zuɣu yɛ yoo ti yɛ problem di niŋla daliri ka bi ku kɔhi so kpalam pihinahi ni apɔin n niŋ amiliya ti n zo so ashee bini maa kani a dindali n daa bela bi yiŋa man ku bela bi yiŋa bi ni yɛn kpɛhi paɣa doo o paɣa kpɛ o sani na maa n daa Min ah di daa paai kamani 15 minutes ka n wum zumaani ka ni ŋɔ ma ka ti zaa na ku yirigi dundɔŋ ti ma kuɣuna ka ʒini nyɛ bin pari ŋɔ yiri ma zom Naawuni yɛtɔɣa ŋɔ yɛlibu shee m bala a na paɣa maa di daa ka o daa lan lab o yiŋa zaŋ bin niŋ pili a daa bela nimaani a pɔbiri la o bela ka no o daa bela nimaani a yɛn zuɣu dali ni ka n chaŋ ashibiti shɛli ni Gbayaayɔ Gbayaayɔ ashibiti ni ka bi ku zaŋ n ba so kanna shɛhira nyɛ n ba maa poli Po gbinjani n na ʒi nyɛ poli po gu kama Ghana pɔi ni n na ʒi nyɛla poli ka niriba pihinahi gbubi poli maa ka ŋuna bin gbubili gba ka ŋuhira ka di soori tiŋ biɛla biɛla ka o na ŋmaligi ya niŋ ai bɔna masa di yɛn nyɛŋa yɛn zaŋ luhi zaŋ luhi kaman vom bini ma zom na bini ŋɔ bin na dandili dola o gba nimmohi nyɛ ka ti yɛn zaŋ ba Niriba ayi n-nya maa mi lights off saha maa ka n zo so zaŋ ka waligi bɛni ka n yaba ŋun yina ti do zɔŋ ni ka n zo so zaŋ. Kuyili beni ka n zo so ŋun muvi bia kpɛna zuɣu ŋɔ ni nti tɔri ba ni, ka bia maa ti to o noli ni, Wɛi, m bia Abukar, di ŋmanila ʒim yira. Ka o niŋ, Ai, ʒim, man bi zɔri ʒim. Daa time ka n yab suhu yiɣisi, bɛ bi mi ni n yab be zɔŋ maa ni. Ka n yab nya o laa ti ni lihi zo maa ni ni, Wɛi, zɔri zom ʒim! Zom ʒim zɔri! A bi zɔri ʒim na kɔhi nyaa ka a bi zɔri ʒim. Afa so ba n-daa yɛl o noli kaman o ba n-ku kpi ka bɛ yɛl o ni o chaŋ ti garigi kuli, ka o yɛli ni o bi yɛn chaŋ ti garigi kuli maa ni bɛ malila baashibu competition. Ka kpim maa yɛl o noli. Ka n zom o ku lan wari waa hali zaɣ bila yi ti ku yɛl o, O yaa yina TV ni, o yaa yina TV ni. O di yɛn niŋ niŋ TV ni ka o yina shɛli ka lahi foog o zuɣu labisi. O bi ku o yaa yina TV ni, ŋun maŋmaŋ yɛn wala waa maa n drawing TV zali o tooni ka kpɛ din ni ka lahi ŋuugi o maŋ yina yaa. Ka bɛ o lahi yina, o lahi yina, o lahi yina. O dapali n-daa nyɛ KK. Man daa yɛla o yɛtɔɣa. Chief. Zaŋ niŋ suɣulo ka nyɛli. Niŋ suɣulo, niŋ suɣulo. Bɛ sambani polo bɛ zuɣuri yaarimi. Misa Sahiba, man dee yɛ daadam tooni diri o la fiila. N zo so n-ku yi sambani ni kpɛna woligi taŋ ka o sista doya yiriŋ. O domi maa ka gbihi bilim ku fuɣi binshɛɣu kam ni ka n zo maa imaani naai. Ka o kana nti warigi ba o sista ka yi gbaagi o jinjam mia n-tɔhi larigi li m-pirigi jinjam maa ka pirigi o pant ka o lan gbaŋ ku vo n-ku di o kpe waya a deeri o waya a deeri o ka o waya laabira ka tam bi deeri o ka larigi shɛm zaa m-bala. To dali maa ni m ba so di ŋmanila di daba anahi n-ku bɔŋɔ m ba so gba mɛla duu yuŋ. Ka pili li n ku mɛ duu yuŋ ka pili duu maa ka sɔŋ li ka yihi o bia kpɛhi duu maa ni. Ah, bɛn yɛli ni kaman like di bi tu ni a bia ti niŋ zaɣ kurili ka a mini o yina laɣindi ka yi mini a mini a amiliya ni hee. Ashee bia maa ŋun niŋla balaga zaa ka ban bi mi bia doya yuŋ n niŋdi binshɛɣu kam bia maa ŋun domi ka lihiri ba n ni teeli ka n suhu yiɣisi shɛm. No, bia yoli m nyɛli kaman di nyɛ n dapala ni chɛ a zuɣu ka a ku. Ŋun domi o maa mi paɣa mini doo ni doya ka doo kore beni bee paɣa kore m-beni ka so na jɛma bɛ domi ka doo ŋɔ kore ti lu o paɣa ŋɔ ni ka o zaŋ o bɔɣu pa o paɣa zuɣu ka o paɣa paai li sɔŋ. Ashee bia maa domi ka lihiri ba ka o lahi zaŋ o gbali m-pa ka o paai sɔŋ ka o ba yɛn ka doo ŋɔ yɛn relaxi ka small girl maa yɛl o ni ŋɔ fara a zaŋ ka m ba niŋdi maa o che kili kara o che kili kara. Nazo try mo. Oh, bɔrili. Try mo. I oh, accept it. Nab no fara try ma no mana accept it. Din daa ma ko ko yina nti me du ko ko yina nti nɔr nti ku nɔr tandi bi bi yuŋ kula yuŋ ye ku nɔr tandi kpata kat ka bi yɛla ti bɔ ŋɔ no mɛla du yuŋ ka ku me du sɔŋ la n-kpɛhi eh, ma ti zaa understanding eh. a ʒiya nti wum bin moli jiŋli mhm. a nyɛ musulimi di wuram ni a kana ti puhi jiŋli mhm. To bi ti labi moligi jiŋli ni sori lan kana. Sori lan kana eh. Eh, o bɛra n kɔra 6 to 6 maa. Okay. Ti daa kabirila Ishai mini Mangaribi puhira. Ti ni kabiri Ishai mini Mangaribi puhiri ŋɔ, ka n yabisi ŋɔ yɛn ni noo ni adiini yaa yaɣiya ni gomnanti fukumsi yɛn chaɣ ti kabiri jiŋa puhira. Di zuɣu ni zuŋɔ ni ti yɛn puhila jiŋli maa di time. Separate. Ka sokam understand o ka yɛn ni amaa Ishai maa time yi paai ŋun yɛn yina ti moli jiŋli maa ka o gba understand la. 7:30 ti ni bela duri nti shiri wum jiŋli molibu last maa. Allahu Akbaru, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ashee o ni moli jiŋli maa naai maa o nyɛla sooja waɣiri kɔbu so ni za jiŋli maa tooni ka marafa puli cross o nyɔɣu ni. Ka ti ni be duri ka yɛ kaai yɛn zo maa try ya ka be duri paɣiri koma. Ti ni ti lahi wumla mic maa ni nyɔ kokokokokoko ŋun kam wum jiŋli ŋɔ molibu ŋun di yina. Yaa yi di wum jiŋ maa molibu nyin di yina, a yi yina ka bɛ ti gbaagi a maa nyin n kpa. Ni yɛri maa, waɣira maa komi gili ma, waɣira maa komi gili ma maa ka a mɔŋ ka a vuna nti zani ni convoy, ka a nya sooja kam naŋgban kɔbiri ni puɣi taŋkpa shɛli. Ŋun tahi ni ŋɔ, hali ni zuŋɔ bɛ na ku laɣindimi na, maybe na yɛn laɣindi na hali ni zuŋɔ ti ni puhi ti jiŋa maa duri. Zom Naawuni. Di ku yɛ shɛm zaa. Na bɔha no ma a yɛ zuŋɔ ŋun bɛ niŋ ŋun bɛ niŋ imani ŋun bɛ niŋ yɛ nyin bɛ niŋ adalci amaa ma na niŋ adalci. Afa so n ku ŋub try ŋɔ such as 399. Okay. Chief. Ni kama ni half. Din ŋuna ku yɛn o vala drug store amaa na. O daa bi vala drug store maa din zaa amaa o ni daa ku ŋubili shɛm bala. Biɛɣu ni yɛn neei ti yɛn baŋ ni bini maa tim maa din ŋmani yɛn ti o problem. N zo maa dila o ba fila ka o ba ku yɛli ni ti zaŋ o chaŋ tibili la nyaŋ. O ku ʒimi ti la ka bolo baani ŋɔ. Papi! Ka o ba tahi. Ti ba ko ka Eh, ashe di niŋ o mi kpe o boyi o zuɣu. Ka o saɣi hee maa, ka o saɣi wee maa chim maa. O ku chaŋ ti tahi ŋɔ papi! Ana ma sɔŋ maa yuɣu maa n-sa nyɛ isa nyɛ isa nyɛ yi doo maa. Naa so n-sa nyɛ o ka o ba buha ni ŋɔ ŋun sani. Ai Naawuni. O bi bɛ bɔhi sa yo Naawuni. Sa yo Naawuni wa. Ba sa yina ko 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 dab ti yo taplo o zuɣu ni o ti bɛ ŋɔ. Ala ka ka ko ba ri tari ti niŋ o balli la ko ko niŋ niŋ. Ai ko yɛ jɛ. Ai niŋ o balli niŋ o balli. La ko ba sa ko ba ko yɛ do ko di fila ka ti niŋ o balli. Na ko ka yi. Biɛri ya eh. Eh, Musa Musa Taiba. Taiba. Yɛ ni ŋmɛro ŋmɛro. Shee suɣulo. Na ko ka nya. Chief ni gabi. O dabi yɛ taplo. Chief shɛba bɛni mi ya. Eh yawa. A yi ti saha maa exactly 9:40 n bala. Insha Allah. And alikawli shɛli din beni nyɛmi ni kaman bee suhupiɛlli shɛli din beni trust me ti ni niŋdi program maa Facebook live stream maa dubu maa ni duri shɛli maa program ŋɔ bi du m-paai ti ni ʒe saha shɛli ŋɔ Allahu Akbar. ka niriba bela Musa Sai kɔŋ tabili di puuni. Naawuni zuɣu ka bɛ suhu paligi pam. Allahu Akbar. Di mi tumdi ti zani ti program maa. Okay. A kpahimbu puuni Northern Ghana comedy maa din mali future. Insha Allah. Insha Allah. Di wuhila noli maa, ma yuun palli maa m-bala. Di wuhila noli maa. Insha Allah Naawuni chaɣ ti niŋ katari zaŋ chaŋ ti mɔri ni binshɛɣu labina ti zani ŋɔ maa. Naawuni chaɣ ti niŋ di katari. A yɛn me appeal n-zaŋ ti niriba ban yuunda especially kpamba beni. Trust me, I'm just imagining ban yuuni social media kɔŋko m bi mi ban na be yinsi yuuni ŋɔ saha. I'm just imagining social media maa kɔŋko n-dihi tabili ni bɛ pam bɛ mini a wum bɛ ni yɛri shɛm maa comments nim maa. Di nyɛla binshɛɣu din niŋ encourage us like bɛ suhu paligiya pam ka dihi tabili ni a yɛn stage show like a yɛn laɣim ba na n-ti ku diɛm diɛma ti ba ka bɛ suhu paligi ka yɛltɔɣa bihi yɛn bala. Appeal din ka yɛn ŋme n-ti niriba especially ban ni tooi tabi sɔŋ ka lala dina maa tooi niŋda. Insha Allah ma din ka n yɛri ŋɔ maa tabbu maa ka ti ku bɔra ka chɛ nimmohi ŋuna ka ni di pun yɛli maa n Duuma la Naawuni zaŋ li nyuhi ti kaman ninsala binshɛɣu din be ninsal ʒim ni ŋuna ka nyɔhi ka ninsal ŋmɛra n ku dihimi tabili hali m mini n dapali ŋɔ ti ni ku ʒiya ŋɔ ka di ku ʒiya ni ti ku ʒinimi TV ŋɔ hali ka biɛɣu ti neei ka ti so bi duli n-duli n-gba ti so bee n-duli n-duli n-ti ku yɛn gbubiya la fiila ɛɛn Naawuni yiko n-nyɛ li so ni zaŋ puhibu paɣibu din gahim pam m-paɣi ba ka chɛ ti bɔri sɔŋsim sɔŋsim maa n-ku nyɛ binshɛɣu kam zaa ti nya tabbu ti nya tabbu ti gba ni tooi niŋ binshɛɣu gba ka bɛ deei tabili ni kaman ti gba binyɛhiri ni tooi chaŋ Ankara nti ku niŋ binshɛɣu kam zaa ha. Dama ŋun zaɣibili ŋɔ maa karachibili m-bala. Naawuni chaɣ n-ŋub kambɔnsili n-ŋub gbɛngbɛhili gabina ka o ŋub silimiinsili gabi di puuni. N tɛha di nyɛla din yɛn nyɛ naba zaa. Amaa bini ŋɔ maa, bini ŋɔ maa ti booni la dɔri shɛli tanto numa. Tanto numa, bini ŋɔ Tampunanim zuliya m-bala. Tanto numa maa din nyɛ fara. Kaman nir yi bi kaligir o, a ni tooi tim a binsurigu ni gba ka yihi li na ka di ku ŋmani kaman irin boto kurili zim laasabu. To di nyɛ tantona numa. A yi na yihiri li a binsurigu ni, ma so beni ŋun bi timdi o binsurigu ni paari gbunni o, Naawuni baligi biɛhi ka ti so. No, o ku tim zuɣusaa. No, di ka o bi diri liɣiri paari gbunni, so ŋun liɣiri gbunni zaa o paɣa yi ti yɛn paɣ o nɛma ka o yihiri li. So lala mɔbu ka tiri ku mɔri ŋɔ maa. To amaa ti na ti booni o la Didaadɔ. Didaadɔ m-bala. Don, ka silimiinsi. O di puuni ka bɛ yihi Don na. Di puuni ka bɛ yihi Don. Don na, Didaadɔ n-nyɛ li. Chief, M plus. Oh, M plus. A yɛ yila yaa. Yila ni waa. Comedy di gba nyɛla entertainment. So di tu ni salo maa bɛ gba zaa bɛ lihiri n ŋɔna di ŋmanila comedy maa ŋuna yila kɔŋko ka bɛ ku gbuba n-na ku moonda di gba zaa di chani di bi chani maa m-bala. But comedy Naawuni zuɣu trust me. Trust me ni dini Nyama ka ku yɛli hali a nya kamani a ni tooi ŋun yi ti kuri ka o nina mimmi ma o bi lara. O bi lara. A yi lara a yi kurigi a nina bi mimmi. Ti malila nina kpɛŋ ŋɔ maa ti malila binshɛɣu jili shɛŋa ka ti booni li gbanjan foosa. So a lara ʒim yɛn durila a lara ʒim durina maa fo a fee dini n niŋdi kom biɛla biɛla maligiri ningbana. Mr. Saba, trust me hali fɔŋ tiŋ shɛli bɛ na mi ku zabira ninmɔhi ka bɛ ʒili ti radio zuɣu ka so call na ni bɛ ya ku nyɛla wall ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ naa maa ti chami ka o la hali and ka binshɛɣu ka ti nya bɛ ni ku la maa la dindali maa ni daa kuli n daa bi gbihi ka di ku nyɛla like ka n gba zaa ti ku entertain ka ŋun be tɔbu ni gba still ka mali so ka ti party n na min ku ku lari ka paɣa kpɛm ni ka di ku ku kpimi ka bɛ yɛn sumsi. O kpim dabisili daa bi daa kpim paai daba ayi. O daa ku kpim paai 3 days maa mi ban sɔɣiri la kpiin kuma. Kpiin kuma ka ban sɔɣira. So ka n ku di fiila ka paɣa kpɛma di niŋ ŋɔ. O laba bi laba laba kpi. Eh la o daa ku labi ka lan labi kpiha. Ma yɛn paɣi Naawuni. So Mr. Saha ti ku rapirila app maa n bɔri ni nya chief chaɣ bɔhi ni nya i niŋ opener for business ni yɛli for business maa. TV ka ti niŋ maa and di zoya pam kaman ŋɔ maa gba ku nyɛla art di maŋmaŋ din toli ka so ku mali big wedding gba ka ku invite, I mean, asanzali nim nim ŋɔ ka laɣim na ban bɔŋɔ nim ka ti diɛm diɛma yi niŋ open up for lala kind business. Ya ti niŋ ti niŋ ka zuŋɔ gba batira na gbaɣisila tɔb biɛla kama bira so yira kulam maa mi ti ku niŋdi maa din ka yɛma dapali ŋɔ maa teela n bala teela o gba o na dolila o masa bi teela shop ku bɛ bili piɛla driver n nyɛma n ku malila license ka di nyɛla Ghana Ghana yɛrɛ kpamba maa ban gban ku sabi ban gban ku sabi ka dihi nuu ni n nyɛla driver so ni tooi duhi loori kpɛna Kumaya Ankara so di ti niŋ ka n na nyɛ loori ka ku mali nimmohi n na yirila di yaa so waɣiri kpɛn so n daa boli ma ti yɛli ma ni nyɛma ni a nyɛ Naawuni ni be shɛm maa ni Naawuni ni tooi tibig a ni binshɛɣu maybe ka di nyɛ a di niŋ nimmohi ni lala bini maa polo a naan tooi nya a naan tooi nya nyabu easy gari maybe a chaŋ shɛli polo ti darigi na hɛ so ni ŋun ni lihi maa ni di ni di yɛn niŋ ka saha ni di yɛn niŋ ka saha bee ni ku ni ku ni ku try maa ni ku nyam saha ni because ni salo maa kamani pun yɛli maa ni salo maa ni dirila ni niŋdi binshɛɣu maa so di niŋ ka di niŋ ka a yi niŋdi binshɛɣu ka salo maa bɔhiri di tu ni a mali kpaŋ maa ti yɛn start li man di pun yɛli li yɛli konko m ni chaŋ tiŋkpan tin shɛli n ti sɔɣi m maŋa hali ka di ku nya bibilifu n ti ku yɛn baŋ ma bibilifu n ku yɛn baŋ ma o mi ku baŋ ma tiŋ maa zaa sokam yɛn teemi ka baŋ oo ŋuni n-shiri bala ŋuni n-shiri bala di konko a bi paɣi Naawuni. Viɛnyɛliŋga m-bala maa n-tɛha ti malila Tamakulu program ka di tu ni di kana next. Di nyee ni nyɔnti. Abdurashid Kpaliŋkpaa yɛltɔɣa. N tɛha man puhirila sokam zaasa. M puhiri bilipiɛla ka kpaɣi yili banvum polo maa zaasa. Ka yɛn bɛ ku sɔŋmi ti tab sɔŋ maa ka ti ku bɔra. Din yɛn chɛ ka ti kɔba ni bi chɔɣisi. Daadam ŋuna baŋsim din ŋmanila gaari o. The more ka a niŋdi bini, the more ka di fuhira. So ti ni deei nyari sɔŋsim, Naawuni gaafara ŋɔ maa ka binshɛɣu m-bala. Chief. Naawuni niŋ a barika niŋ. Man gba ni puhiya pam ka puhi station ŋɔ ka puhi Dagbaŋ zaa ka puhi n kom lana o bela Kumahi din tooi ku niŋ ka o gba monitor Nana kuli na la naa maa zuɣu bia this time. O naa zuɣu bia. Naa zuɣu bia naa bɔri amiliya ni o pahi dindɔŋ maa ni labimina yiŋa ni puhi Baako n nachin kpiɔŋ m-bala body kubo naa sokam mi o. Bidib kpiɔŋ bala ni puhim sapashini n-tɛha very soon. Sapashini nyɛla ŋun yɛn nyɛ timpana dibaayi ka ti ŋmɛri o yiŋ maa ni. Mari gba wumpaɣa m-bala. Ka lan puhi Dagbaŋ zaa ka puhi Dagbaŋ afanima ka puhi ti station ŋɔ ti kpɛma. Naawuni niŋ a barika niŋ o ni o mali nimmohi pam ni Dagbaŋ zoobu. Naawuni sɔŋm o ka o zooi Dagbaŋ. A puhi komlana ka paɣasara ba side chicks maa, ba side chicks beni. Paɣasara ni nachimba maa niri ni puhi ba. Dali maa ni ka paɣasaribili so call ma ni niŋdi bɔri adua, niŋdi bɔri ni n suhi adua ti o ni ka ŋun yɛli boys boy dii bi nyari o chance. Ni clean maa tooni, mili maa tooni ka di neei zaa ka a da super glue 2 cedi. Ala ka bi kɔhiri super glue maa 2 cedi maa, 2 cedi maa di saha gbambihi ayi n-nyɛ m-bala. Ma 1 cedi ka bi kɔhiri gbambila ka a ku kpaali pa a tooni ka daali kpabi. A niŋla a bin sunna maa, a niŋ a bin sunna, a mi sola yɛn malila problem. Viɛnyɛliŋga m-bala maa, n ti tabili ni niriba nyɛla ban di anfaani zaɣ karili din be yuŋ ŋɔ program maa puuni. N ti pun taami lahibali bee ti sa pun ti nyami lahibali ni zuŋɔ maa ni nyɛ chuɣu maa. A yuli sagani ti bi niŋ any program but ti kuli laɣim la ŋɔ maa some short one din ko n-chɛ ka suhusaɣiŋgu shɛli din ni be a suhu ni ti dihi tabili ni a na nyɛ faako biɛla domin a na laya biɛla din ko n-chɛ ka biɛhigu maa bee ʒim maa guui gili viɛnyɛliŋga ka chandi maa tooi chaŋ viɛnyɛliŋga. Ti ni puhi ka paɣi viɛnyɛliŋga ni n tooi nyɛ saha biɛla yuli ti zuŋɔ program maa ka kpaɣi yili zaachi nti pahi Abdulrasheed n kana ti tabi sɔŋ ka chandi ŋɔ maa niŋ tabata baa biɛɣu ni Naawuni ni saɣi Sagana TV programs mini din pahi nyɛla din lahi labiri ʒumi ka chandi maa chani viɛnyɛliŋga. N yuli m-booni Abubakar Sadiq ti chɛbisiya zuŋɔ dali ti ni lan be ʒii ŋɔ ni. Sizzle. Lele lele oh, lele lele oh, oh oh mamumba. Lele.